aphrangsi akiro pilo media akorte atum aphan. Lasi neli ako puthot nangtum aphan nanghang nangkok ke lalo delimitation aputhak. Delimitation aputhak pulote lake aphrang neli media along pilo sitame ako alangtum langvoi nangpithudetlo, lasi ahokpet alam lo ja delimitation aputhak ke nelitum aphan abangke Howraghat LA alongsi nangpiponkoklo. Aphrang ke Bokajan LA along lo, lasi non abangke Howraghat LA pulote hapu jongsi netum a constituency jongsi ha Howraghat constituency along jongsi netum dunjuilo pulote lake a sub division ta hapulo. Lapen ke la circle office an ta hapusi netum dam nanglappo puke lake netum klardak pen chini. Kesung-i ma kesungse ma pu alam vangvelo, lake sungvekpo. Ako la kesung-i ke lake Deithor, Romongkhat, tangho halahai atum kenangsung dunde. Dak Chekso to Dolamara to ha Krem Kro arat atumsi sungji. Kedam kevang pen kasiksak, documents pen chenglok kasiksak doji. Laso aputhaksi neli ke che-fight ponbom vangbomlo. Athe lake 100% sure je lake in future ta si kesungji lake. Non le kesung-i alam kali, in future. Lapen ke neli puthu ingtung je jongsi hala VDC chairman ningjelo, je VDC chairman ningjelo, Sarkoi Rongphar ningjelo, je lake thang kesung ave, vote hapusi jokdun longchot aveji, vote ma vote si jokchotji pusi kipu. Lasi vote jongsi hapu jokchotji lake circle office anke aphrang atengsi chedo thotji lake Silonijan alongsi, Silonijan hadak revenue office alongsi chedo thotji puke lake netum asap ta Duarbagori Dolamara arat ke netum chedondun thekthe. Kopi apot ma puke alangsi, alang methang jongjong alam pen lake politics nangpathu aphansi Sarkoi Rongphar si ningjechot. Lake Richard Tokbi MAC, Education EM lake ningje ta kali, lapen ke CEM Tuliram Ronghang lake ningje alam ta kali. Ako jongsi ahok pulote ne VDC chairman aphan ne non arjudakpo, nanglitum written order chevanoi. Anlote netum asap sup abangke nangbisaspo. Lapen ke ahok lo, non la, laso aphrang jong la itum kachinghon. Mane pulo pupo, mane VDC chairman. VDC chairman lo lapen ke MAC Richard Tokbi Education EM alang ningje. Dolamara Marasi arat aphan ke neke anung pen ta parhi thek, aphrang pen ta parhi thek pu pen ke lake klangdaklo, dak ke klangdaklo. Je Dolamara arat aphansi nangparhi, nangkeparhilo ke non ta. Bangkethom Dolamara non bangkethom an mama lo, Ronsing Rongphar, lapen Gautam Terang, lapen ke inut ke Romen Teron atumsi aphrang bichomsi lam paningje. Poisa kipi pensi lam paningje lake ahok alam ne nangthandakji, lapen atum aphan parhilet ajoinesi latum abangke ni Angelson Teron aphansi attack ret, attack retlo. Pini ethebak LA aputhak rat sungdetji pu alam latum ningjelo ma. Mate latum clarification apilo mane sungsi. Mane LA le hapu Howraghat LA le itum le chevardun thot sitame lake sungsi pu alam latum ethebak, ethebak, mane ek point bak latum ningjelo ma. Ningjeje mati. Ethebak ta lam ningjeje, je LA aputhak ningjeje direct nephansi attack lake komat abidi lo. Lake Education EM Richard Tokbi abidi lake 100% ne chini. Lapen ke ako ahok alam je pini neli kachesong ke lake ne methang ale aphan kali, neke rat aphansi ne kachesongpi. Sitame non inut banghini atum aphan nangtum langdamtha. Amethang self development aphansi alangtum kachiklem. Non jongdam pote lake self development lo, lake amethang mama ale kelongdun atum ke lake protect dun retlo. BJYM atum ta amethang Richard Tokbi aphansi protect dun retlo. Lasi ne direct pudakji je rat aphan jongsi klempi pote klempi pame kanoi. Lapen ke alangtum pulo de. Alangtum pulo je Angelson konat ajakong lo do. Are neke ajakong ave, neke ne power ave. Power kedo atum aphan arjunon he. MAC, EM, MLA atum aphan arju thai to. La non BJYM atum kopi pulo Angelson Teron nephan nangpu ne social worker. Ne social worker ta kali, KSA ta kali. Inut hadharon amonit. Nephan nangkarjuji alam ave dak. Nangtum jongsi arjuji te power kedo atum aphan arju thai. Council along kedo atum aphan arju tha to. Lapen Ronsing Rongphar la ke lake alang nangchipulo de. Dolamara ke neta Angelson Teron aphan ke amahang nesi kethek paphrang lo tho. Je development ke kedopiklo, Angelson Teron thekdam longledet ma, chonghong un-edet ma pusi nangpu. Are development ke hedi alang keningje ke teacher a-quarter hadak Malasi along kipi ke lake. Roton Ingti si kipikang, hadak Malasi a-field ta Roton Ingti si kipikang lake ne chinidun ne thekdun long. Alang pulo hadak a-quarter along ke ekdom colour vitlep lo palangme. Kosonsi Richard Tokbi le credit chu-en unpo lake. Credit en un-e, colour vidam lok ke lake, ke credit en un-e lake. La chot kali, je hospital, hospital ta je non ke dak nangterek lo. Hospital ta Roton Ingti si kevan lake, la Roton Ingti si nangkekimpi lake. Roton Ingti nangkimpilo je laso nangkimpi-et tang-et aphi abang ke lake. Pine dokoklo je thana atum dokoklo, CRPF atum dam-et aphi ke nangterek noi, nangterek noi pu ne KSA klembom amonit si kechifight lo. Nangterek, nangterekdetlo to. Sitame lake credit chi-en un-e. Lake just alangtum hadak Dolamara pen pu nangkeshift chot. Ahem kekim ke Richard kekim kali jata. Lake Roton Ingti ahutsi kekim kang. Lapen ke alang hedi non puta dak alongle amalik he. Land owner aphan non puta sakuri pi thekthelang dak hospital. Rongjangphong along hospital along ta. Land owner aphan sakuri pitha to. Anke ne mani pu je Richard Tokbi to inut rat aphan kachinghon, Dolamara Marasi arat aphan chinghon pu ne dak jong pule. La chot kali alang pulo to Dilong, Dilong ta aphrang ke Congress ASDC ahut ke Dilong ihum dave pu. Lake Congress sorkar ahut Roton Engti ahut si lake census ka non atum ke patang dunlok chot, amen chikrong dunlok chot lake, repairing dun phri phri chot lake. Lasi ne asap ta ne bisas un-e lake. Je non la BJP sorkar atum amen chikrong dunlok lok chot. Lapen tovar, tovar ta lake laso atovar hedi, non ta tovar ke alang nangtum dah lak dan ne hedi. Bokhat kedam dam bangso atum tovar le mesen asonte netum ke pini Dolamara bojar along han, hanru hanthu mehek ahan ta ho, phak-ok ahan ta ho, phak-ok lahai nai chonam aphan vang tame netum vang thekthedet kopi pulo. Tovar kave pulo pu bang nangpu dak tovar si kave lake. Chijin nangchinso tha lapen Richard Tokbi ta chetherak tha. Tovar ave binong lake, latum pura tovar do pu. Tovar ke ne theklongle. Je vak dak angse la, just la Rokda Areng pen nanghirchot pen ladak la Noren Sing Engti ahem an hedi ladak power block do. Hapu ke black topping aphrang lockdown ahut si munai lo bon. Tang ke hala patang ta hedi. Non ave pinu. Thandak gari si bumper gari ha Daithor na son son si hum kep hum ingkoi. Adang agari si kedam bo thai avelo ke. La netum Dolamara along ke ada gari so si chehela cholo. Arong vet ingje phun phun ingje dak dak tovar karnuk so so kali yo. Richard amonit atum he chichinine ma, chetherak re ma, chetherak chetha. Ma ko lapen Richard Tokbi ta Dolamara arat aphan asap kanghon kangjinso do tha le. Ha? Lapen chot kali Doctor Numal Momin ke munai kam atovar ta hedi, Richard Tokbi dak Duarbagori ke hedi, Richard a BJP do, lapen ke pine Doctor Numal Momin a BJP dokok, dak ta chetherak tha nangtum ta lata. Hala dak la tovar ke munai apot hedi ho, hala Rokda Arleng along hedi foundation ke hadak kebi dam do. Doctor Numal Momin pu. Richard Tokbi amen avedet mara. Richard amonit atum dak, Richard amonit atum thengdap dak dak thengdam phun phun det ke. Foundation stone ta. Chetherak tha lata. Lahai foundation stone hai phai nui akam avelo. Hara Richard amen konat ma kedo hala si bichom pu athai avelo. Aphrang itum ke protest ahut aphoto hai, la banner hai ke print pon ta ladak Richard amonit atum nangsekpi dak dak det titi. Lahai heno ma Dolamara, mane ka, lahai heno ma kachinghon ma Dolamara arlo kejang. La chot kali MAC Richard Tokbi ke alang ke kachipindak. Chipindakpik, Richard Tokbi chipindakpik je cultural complex ahem nangpilo, open gallery ta nangpilo, Jomli athon ta nangpilo, Thok Nokbe ta statue ta nangpilo, street light nangpilo. Lahai heno ma development. Pini jo Jomli athon ta, pini Thok Nokbe ta bill masi pi-ap ilang jo, non inut banghini hala komatsi keklem vek bang ma ke netum rat atum chinilo. Hala ke Dolamara property pule pudet cho je amuka hala kekim vek a contractor si lake laso amonit lang, mane lasi kekim pule chipudet achok athe lake council pen aphan ta pipelang, council asor pu chikrong un-e, Richard Tokbi pu chikrong un-e lahai. Street light nangkepisi lake, mane develop piklo pu kali lake. Bill lo kon pi thekthelang pote kopilo lake ale ke, ha? Development pulote hedi, development pulote ne nangthanpo. High secondary school nangpinon dak, high secondary school nangpinon. Je bank dak nangvanpinon. Lapen ke Malasi High School nang provincialize pinon. Tovar kedam kevang aphan mesen vannon bang, hapu pen ta hong pen ta bang. Monit atum dak Dolamara marketing nangkuri aphan vangpo. Bank le dak vandet, nang save det tame Dolamara Malasi asor atum ke dak bank ta hapu-an ke po, gari bhara chekhorcha nanglelo. Daksi bank ta dokoklo pulote, bank dokoklo pulote dak adung arai atum adokan atum nangnunpo bo. Mano kachingthur ke Dolamara arat atumlo. Pini high school le, high secondary school nangpikok pu tame mane peon asakuri ke longnunpo bo. Mane high secondary school along jo hala high school along Malasi provincialize alongsi kurilo te mane dak Dolamara arat atum pini peon asakuri ke longnunpo bo. Street light lapen ke la Thok Nokbe statue lapen ke Jomli athon ke komatsi dak master roll asakuri longnun nang doji mati. Komane dak master roll peon asakuri choklemdun longji phe. Longle, jongsi Dolamara arat aphan jongsi kachinghon do pute hala soil conservation along joson bang throk chu election aphrang aphrang bang throk a-post nangkeklang ke lake bang aso aphansi pidetlo bo. Bang baha hong pen amonit aphansi pilo bo. Afforestation along ta bang thomkep ne do. Ladak a-post nangkeklang, master roll a-post ahai pen chenglok pipine a grade 1, 4 grade, third grade sakuri pi. Dolamara arat aphan chinghon tha to. Latum aphan sakuri pipon tha to. Dolamara Northern Range along ta bang pho a-post nangkeklang non akimi. La MAC election aphrang aphrang. Non ke bang aso aphansi nangpidetlo, non tribal atum aphansi pidetlo. Lapen dak PWD a-department along, dak Dolamara PWD a-department along bang pi do, peon asakuri ke Dolamara arat atum, chowkidar asakuri Dolamara arat atum a-quality avedet ma. A-quality do ke, pini master ketang tang atum do, degree ke-complete atum, HS ketang tang tang atum ta do. Lahai atum aphan joson ke master roll asakuri pipon tha, peon asakuri pipon tha to, ha? Jongsi Dolamara arat aphan jongsi kachinghon do pute la Richard Tokbi kachinghon do pulote, kanghon kangjinso kavedet pulo. Ha, divide and rule policy si nangklemretlo Richard Tokbi ke. Pini mane si nang defense un bang do ma je Deithor Deithori asor atum si Bokajan LA along apot ke non ke Howraghat LA damjuilo pu pini nang defense un bang do ma. Dolamara arlo kejang si chi defense retlo bo. Komatlo kechokche ke, MAC Richard Tokbi si pini Dolamara arlo aphan ke anung pen nangparhidetlo, ano pen nangparhidetlo bo. Lasi neke asap chidon lapen ke ne isi pu-i Ronsing Rongphar lapen Gautam Terang atum. Media along kipi ke je lahai atum aphan bang aso a ta ho. Ha hong men ke bang atum aphan sakuri kelongsi latum aning karongdun ret lo ma. Pini Gautam Terang chematha nai, amethang arong, amethang arong atovar jo, amethang arong atovar sand gravel thokdam thai jo. Jo amethang hala, pini jo agosta avepin pin jo, di ekdom thanuk truck la, pini Bolero pick up anta damun si se, damun si se, la, amethang arong atovar do dei la, Gautam Terang. Se Richard Tokbi aphan pura sand gravel pathok ta heto. Amethang arong, amethang arong along, amethang arong along hala PMAY humphli do jo ne inquiry damlaplo. Chepatang tha heto lahai. Lapen chot kali, pini VDC chairman ta tovar hat diplu so pen Dadhora arat aphan 25 lakhs a contract along sand gravel kepathokji aphan niphli vet pen patangdet, chitherak tha heto. Niphli ke arnisi along hum ko-ansi pathok unji. 25 lakhs mamuli kali jo. La alang ekdom sand gravel pathok pote ekdom langmesenji, pini gari anta damun isi se. Pini hedi personal gari pone truck an veji damun. La chot kali pini, pini pura Ronsing Rongphar chitherak tha. Alang Richard Tokbi alang parhi letlo, parhi letlo, parhi letlo. Hum kep latrine hem kepi jamindar arong, Moti Terang arat aphan, ado ai hum kep 10 nos a latrine hem ke kiron. Chepatang nam tha, pini pi apotlo chepatangtedet. Chepatang nam tha da. Ahem chepatangdet aphi an le netum along dak, netum aphan lam voi dak pinoi. Lapen LA alam ithe bak ningje thai nangtum. Lason lam ningje je, lam jongsi ningje pute ningje pameka, study pameka le ningje dun. Nephan nai pu abang ke konat arat si dolo. Konat ajakong si dokoklo Richard aphan karjuji. Nelong arat ave. Sitame ne direct pu dakji je right to freedom and speech and expression pu Article 19 along si tok. 1A along, Indian Constitution along si tok dak lake. Lake netum a-right do, netum a-expression, netum ining arlo, kopima mane Dolamara arat along akesung akeduk along ke netum chepaklangji, alam ke chepaklangji a-right do netum. Lasi ne direct nangpu daklo je, direct nang pameka tu, lapen ke VDC chairman Sarpo Rongphar lo, lapen ke la Ronsing Rongphar ta, la 10 nos latrine hem kekim pu la chepatang nangtu. Kali pote neke, Diphu kedamlo, organization atum aphan kethanlo, organization atum dak Dolamara nangpalut pon apahulu stur de ji neke. La-ansi ne pudai. La chot ta liang. Ne direct pudai ya Dolamara Marasi arat aphan jongsi Richard Tokbi jongsi kachinghon do pulote, asapso bang ingjinso la sakuri pitha. Pitne ekdom isi department ason van ra mane dak sakuri jokdun tha he. Sakuri ke joi pi-olo pukulo. Ne theklongle lang. Lasi ne direct pudakji je jongsi sar, Richard Tokbi jongsi sakuri ke joi pi pute non TET ke exam kepass atum do la penang aningkan ho. Latum ha kejoi palut tha to. Latum ha kejoi palut tha an ke ne chinipo. Lapen ke Dolamara Cultural Complex ke lake, Cultural Complex ahem ke lake MLA Doctor Numal Momin si kipi lake. Lake ne direct pudai. Lake Richard Tokbi lata chikrong rari. Lapen chipindak rari. La-ansi ne lamthe pajut koko lapen ke ne be continue lang. Jongsi ne nong alam dopik lang mute neke angton mane RTI si kenepji lapen RTI ako pini van la ali si ne Dolamara arat aphan ekdom than labi. Dopik lang ne long. Tame lake continue bompo. Ne la-an pensi ne lamthe pajut kokpo. Kardom.